Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news iriya, Amerikar Treasury Departmentor torfóttu major arms broker for Burma military regime. Tóile Bormar military regime ore dase átiyar dede kompanir uore sanction lagaiyé. Uggúa manúic, uggúa kompani, duizonor uore sanction lagaiyé Amerikar Treasury Department. Washington, today the US Department of the Treasury, Office of the Foreign Assets Controls, OFAC, zibá niki asé, ítarar torfóttu executive order hísabe asé EO 14014, 14014 dase nombor ibá loiyóre one individuals and one uggúa company, ítarar uore sanction lagaiyé. Tóile tará dase individuals one uggúa companyr uore sanction lagaiyé. Tóile sanction lagaiyé de European Union e sanction lagaiyé de fúañtiyóre lagaiyé en hoiyóre leikké. The European Union sanctions marks the second anniversary of the last general election. Bormar 2 bosóror electionor dase time óiye de time loiyóre newly European e zettóma sanction lagaiyé, tóile tará yó lagaiyé de en hoiyóre hoiyé. Borma military regime ore dase continue to the oppress, mani zulum gorat, denying the wills. Ítara dase honókkan goríbolla buli razi no ódde etolla buli tará uore sanction lagaiyé. Kyaw Min Oo hoódde zibá niki profit from the violence and the suffering the military. Kyaw Min Oo hoódde íte ítar company óilde that Under Secretary of Treasury dase terrorism íbar torfóttu Brian E Nelson hoódde íba dase sanction lagaiyé. State commitment to the continue the increasing the pressures of the regime of the supporter until the change return to democracy. Zetún foijjonto Bormar mazé democracy firai no ane, etún foijjonto marat táibo en hoódde. Kyaw Min Oo hoódde íte Burmese national, Bormar national businessman with the close tie to the Burmese military. Bormar military loire beci close táke de manúic, ítar zibá niki Sky Aviator Company Limited zibá asé, íbare dase, híbaye baár decóttu zedún átiyaror part, aircraft, helicopteror, jet bimanor, larair, iínor dase part ókkol aniyóre, iín ókkol kini aniyóre dase Bormare dede. Uggúa company, ítar ladda, ítar company lla buliyóre dase sanction lagaiyé de, sanctions as a result to the actions en hoiyé. Tóile ítare block gorí felaiyé, tar dase hár kessú, the United States are in the presence of the control, control gorí felaiyé of US persons are the block, block gorí felaiyé, must be reports, hámaka report gorá foribó OFAC mazé te dase ki ki gorédde no gorédde iín. Tar dase 50 persons more by the ones more block persons also the block. Tóile ítare list hísabe dase, personal list hísabe tare dase SDN list, but also from it the willingness remove persons. The SDN list, tóile ítare block gorí felaiyé, tar hár kessú tar dase, zetukkún iyá ókkol asé, iín beggún dase, tare ki, block gorí felaiyé. Tiañ foicá ítar dase, company ítar dase, te Bormar national, íte baáre tákit fare, óito fare Singapore, óito fare America, óito fare Japan, óito fare Australia, zaga ókkolot táke te eriya citizen loiyóre. Tóile Bormare sisina dede tolla. Ítar uore sanction lagaiyé de. Tóile yar bade ziyán news iriya European Union, EU hoódde European Union. Tóile European Union e dase sanction lagaiyé de, ere bútore the new listings including the 19, 19 new person, mani 19 zon noiya manúic, one company. Zetará uggúa company 19 zon dase manúic, military ókkol. Tóile Kachin State or endilla Shan State or endilla Sagaing, Pogwe, endilla Rakhine, hár zagar mazé commander de endilla 19 zon dase individuals ar dase uggúa company r uore beggúne 20 zon EU ttu sanction lagaiyé de, yíanore clear gorí news or mazé aiccé. EU agree mani agree fifth round mani fañs baror sanction in view of the situation in the Myanmar. Newly listings including the 19 new person and one uggúa company. Escalating violence and hoiye serious human right violation against the political opponents. Tóile ítara razi óiye sanction lagaibálla buli, zetará zoriya dase human right violation or, manúic ókkolore dóri bon gorí rakér, koman diyóre marabar, héndilla héndilla tarár uore sanction de asé noiya gorí lagaiyé de. Tóile step by step Amerika de EU. Tóile itará duibaror de asé Bormar de asé 2020-r 8 Novemboror election. Tóile 2 bosór furaiyé de din íbar mazé tará de asé sanction in lagaiyé de. Tóile ehón Myanmar, Borma, EU impose mane impose goijjé fifth restriction mane measures. Fañs baror de asé restriction measure mane sanction pabondi ókkol lagaiyé en hoddé eriya. Tóile tará step by step Bormare de asé tará ei sanction ókkol lagar, tará dhoóñr dhoóñr pabondi ókkol lagar. Tóile EU de asé ar Amerika tará aijjó foijjonto tel gas kompanir uore sanction no laga. Tóile zoldi yiánore sanction lagaon zorurot óiye buli de asé beci human right organization ókkolor torfóttu request goijjé. Tóile yiánor mazé de asé Amerika de EU sanction lagaiyé de inore de asé Rohingyar activist ókkole welcome goijjé. Tóile Burma Campaign UK r de asé ziba niki executive director Mark Farmer itar torfóttu de asé welcome goijjé. Tóile Rohingyar activist Women Peace Network or de asé chairperson Miss Wowen or torfóttu de asé welcome goijjé. Tóile Burmese Rohingya Organization UK ukota Uthungkinor torfóttu de asé request goijjé, welcome goijjé. Tóile tará hoódde ki aró añára zoldi de asé ziba niki Bormar tel gas kompani aijjó foijjonto tarár uore sanction no aiyé, tarár uore sanction lagaon zorurot óiye, tarár de asé yiáno añára sai en hoiyóre tará de asé hoiyé de yiánore de asé news or mazé clear goríyore tará hoi deháiye. Tóile yar bade ziyán news eriya Sagaing Times or mazé Chin Win mane tóile Chinland Defense Force ziba niki asé, tóile tarár torfóttu CAF itarar torfóttu Bormar military uore hamla goríyore six of member and 17 Burma army troops were killed, mane 17 zon Bormar de asé military mari félaiye buliyóre tará de asé hoiyé. Monywa Township ot de ar de asé endilla joint attack with the resistance force and against Burma army camp, CAF itarar torfóttu de asé tóile tará attack gore de asé ziba niki Chin Wings Attack Force ziba asé, itarar torfóttu attack goijjé buliyóre de asé news ma clear gorí leikké. Tóile endilla Bormar oinno oinno state ókkolor mazé yó beci beci zaga ókkolor mazé tará de asé continue, tará de asé Bormar military ókkolore attack gorí zar. Step by step tará de asé Bormar military ókkolor loiyóre fight ókkol tará fottek zagar mazé gorédde yiánore clear gorí aiccé. Tóile ehón NUG torfóttu tará de asé furafuri de asé dabi gorédde Bormar Hesu Kakoire Tatmadaw People Defense Force ore de asé furafuri modot gorí zaibolla ASEAN or international community beggúnor hañsé de asé request goijjé. Tóile ehóno oinno oinno decót zendilla modot ókkol goré, endilla de asé Bormar public ore basaibolla buli, tóile endilla modot ókkol zorurot óiye, tóile Bormar public ore military ókkole daily tará de asé murder gorér, fara ókkol zali der, endilla Sagaing or mazé, Pogoi or mazé fottí din manúic ókkol murder gorér, helicopter di hamla gorér, jet biman di hamla gorér, manúic ókkol dhoóñr dhoóñr rocket ókkol, launcher ókkol, baze de asé endilla mortar shelling, beggún de asé tará military ókkole gorér, manúic ókkol murder gorér, innocent manúic ókkolore murder gorér, niroforad manúic ókkol dinottú dine de asé gór bari sára ói zargói. Tóile ehón etolla Bormar mazé de asé noiya sóiyi democracy firai anibolla ham gorédde Pesu Kakoire Tatmadaw NUG loiyóre link goríyore ham gorí CRPH tarár torfóttu furafuri zaga ókkolor mazé office ot de tará de asé manúic ókkol diyóre endilla zendilla niki baár decóttu fund ókkol collection gorér, endilla tará political diplomacy re tará muúmikká loi zar, tará de asé siyasot loiyóre tará de asé muúmikká zar, office ókkol tará endilla zaga ókkolot fottí dece dece gorér. Tóile tará modot ókkol collection gorér, fund ókkol collection gorér, budget baze hátiyar ókkol sor saman hín kiniyóre Bormar military loi fight gorér, tóile tará aró fight continue gorí zaibo de yiánore tará de asé clear gorí hoi der.